tienes la carta de que vas a tener una reunión importante con alguien especial. Van a hablar de muchas cosas que desde hace tiempo han querido decirse. También nos hablan de personas que se han alejado desde hace tiempo de ustedes y conectan para un café, para conectar con todo lo que ustedes habían dejado atrás. También hay personas que han estado en una relación de amistad, que se han separado y viene esta persona a pedirte perdón, o tú a ella o a él. Aquí nos hablan de también reuniones de trabajo que van a ser súper importantes y que vas a tener la victoria en tus manos.